Ахԥатәи жәларбжьаратәи аконференциа алахәылацәа иҟарҵоз ажәахәқәа рҿы ирзааҭгылеит аглобализациа ицәырнаго апроблемақәа, аетнокультуратә еиԥшра, акультурабжьаратә коммуникациа. Убас аԥсуааи аҳәаанырцәтәи аҵарауааи рылацәажәон аглобализациа апроцессқәа ирылҵшәаны ҳаамҭазы акультура-етникатә формақәа рыҽшырыԥсахуа, аҵарадырратә қәыԥшылараҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, насгьы ауааԥсыра рдоуҳатә малқәа. Нравственная культура этноса напрямую связана с моралью. И если сегодня мы замечаем поступки и действия, несовместимые с заветами предков, то это означает, что нормы морали претерпевают существенные изменения, и не в лучшую сторону. В этом случае мы говорим о влиянии глобализации или о переходном периоде, который происходит внутри нашего социума. Трансформации эти, проявляющиеся в поведенческой культуре, особенно отражаются у подрастающего поколения. Что же мы сегодня теряем? Это прежде всего внимание к страждущим, уважительное отношение к старшему поколению, умение сдерживать свои эмоции перед ним, потеря самобытности в отправлении обычаев и обрядов, пренебрежение к красоте и чистоте. Аҵарауаа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу еиуеиԥшым ауниверситетқәа рхаҭарнакцәа злахәу аконференциақәа аԥышәа аимдаразы алшара шаԥырҵо, аҭҵаарадырра знапы алаку ирыбжьоу аимадарақәа ирылҵшәаны ишыҭрыжьуа русумҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа. Убас Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҵарауааи Питертәи рколлегацәеи еицыҭрыжьуеит аԥсуа-аурыс афилософиа-уаажәларратә альманах «Ключ». Уи аредакторцәа дыруаӡәкуп афилософиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилософиеи акультурологиеи ркафедра аиҳабы Иван Ҭарба. Араҟа еиҳарак хықәкыс иҳамоу ҳарҵаҩцәа, еиҳарак аҿарацәа, иҿыцу афилософиатә информациа рнаҭоит. Уажә иаҳҳәап, аӡәы иахьа аҽазыҟаҵара ҳәа џьадушьҭыр, уи даара ҳарџьара аҭахуп. Ари ақәҳшәом, аԥсы ҳшәом, ара ҳазынтәыкгьы даргьы ҳаргьы адискуссиа мҩаԥаагоит, философиатә проблемақәа, нас урҭ шәҟәны иҭҳажьуеит. Уажә иаҳҳәап, Санкт-Петербургтәи афилософцәеи сареи еиқәшаҳаҭра ҳаман, ҵыԥх аахижьҭеи ҳалагеит аԥсуа Урыстәылатәи альманах аҭыжьра. Абра хҩык аредакторцәа ҳамоуп, саргьы срылоуп. Абри шықәсык ҩ-номерк ҭҳажьуеит. Аҩ-номерк иҭҳажьуа иануп абжакы аԥсуа ҵарауаа рыстатиақәа, агьи дара Урыстәыла, Санкт-Петербург рыстатиақәа. Аконференциаҿы иқәгылоз ражәахәқәа рышьҭахь аҵарауаа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭиуан. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.